them lie about the shit they got and what they do on the plot. Some of them lie about the girls they pop. But I don't. It's how it is for me, cause I live a boss's life. So many niggas wanna play, but still got dues to pay. Some of them gotta beg a bitch to stay. But I don't. It's how it is for me, cause I live a boss's life. Now this is for the B's and the C's and the B's and the H's and the G's, putting working overseas. At ease with the doggy and smoke some weed. Fuck it if my nigga detoxing this more for me. Baby, this is presidential. But I just listen, all that shit is in my pants. Brate. Gde si? A evo me, brate, spavam. Sad si ustao, viš koliko je sati bre? Pola 9, brate, ajde. Pa nastup. Brate, kad? Kulturno, da, ajde, idu po nolet, ajde. Ajao. Ajde, brate, ajde. Smanji se, ajde, brate. Trazemo, brate, ajde. Me and Nikki Fairchild have a stare down. Hit it doggy style and pull her hair out. Lounging with this bad bitch named Green Eyes. That's what I got. Ko povedi? Jo, brate. Koji sam ja? X. Ладно, прости. Imaš... Jedi puši. Jele, rekao. A možemo glasnije, brate, ali ne ču se. Jedi a idi jedi čomiju. Imaš... Brate, pa mi se ključ po nas vidiš. Ama jedi Mene se kaže jedi u filmu. Mjesto si me probaj. Jedi govna, brate. A puši Daj smo probaj. Brate, što si kad brate ubijaš? Tips and the knockers with the flat mouth. Thinking that they blessed by the actions that be coming out. When you in Magic City, you be carrying a lot of clout, but tricking ain't the right. Ne, ali kući nešto brate. Se može. Ajde kupi. Okej. Ajde, dodi mi to ovako. Sima, ajde ustavim. A brate, ne bliži se ti. Ajde, brate, koji ti Odsimanje, brate. Pa, brate, Traš. bruce od tebe dodaj mi, brate. A ustavi, brate. Recimo. Tvoj telefon. Living like a boss,
A dođi mi telefon! A puši zebo ti za telefon. Ispom je, brate, daj dođi. Used to leaning in my ride, folk big cock banging. Me, I'm riding by you on the corner block slanging. Living that boss style. The hoes come running when they see me coming. Living. Brate, zvoni telefon. Daj dođi mi telefon. Vuče! A? Dodi mi telefon, brate. Alo. Alo! Idiote, gde si ti bre, 3 dana te nema nigde, nisi kod kuće, brate, tvoji ne znaju gde si, jebote. Evo, brate, tu sam, šta? Julio G, Westside Radio. Znaš koji je danas dan, bre? Šta nam subot? Šta subota, petak, 7. brate, 8. je subota, 7. nastup, jebote. Shout some people tuned in right To, now. Shout out to the 3:30, 15:10. the 213 on the check-in. Šta radite vi? 310-714, the 909. Odzverate cigareta, a? You know what it is, baby. Sonka, Westside da. Radio. We gonna keep it moving. Pičku Blue materinu, carpet je. treatment. Let's get into the brand new Snoop Dogg Piti Ice kola, Cube. a? It's LAX. Ti se smeješ, majmune, daj smeri se, kokaholičar, ne normalno. Slušaj, spremite se, znači ono, imate... Pa, u 9 ću doći po vas, kolima sam spremio ono što smo se dogovarali za Zveleta, razdrmaj se malo, nemoj da mu kažeš dok ja ne dođem, dolazim po vas, ajde. Da, dolazim po vas, jebote. A, po dobro. Ko je? A, čujem se, brate, čao. Ko je? Ajde, Ko je bio? ko? Pa ko te zvao? Zovno. Što? X! Ja volim. Puš, 150 samo. Za danas imam sve u... Za dan. Ej, gde si bre? Evo da slušam, šta ti je? Stižeš? A, pa kako je kasnije bude? Ajde, pa ćeš stići na vreme do nastupa. Pa valjda nemam pojma ako ne, ona znači Superman i tako nešto, nisam čekao brate. Ajde, pozdravio iz za tebe, čao. Ajde, čao. I must be hypnotized. Coming to your motherfucking live. Coming to your motherfucking Jeste dođi na Black Party, a ono nisu navrli. Nisu skroz u crnom. Ej, niste skroz u crnom. Niste skroz u crnom ko mi je. O, Black Party. Hop. Da. Što zvele? Ja pikom. Ja pikom. Zebancija. Smekite! Who is it? The clown wizard. Erica Badu smoker. Vocal board booth choker. Now who block is this? Yo, no, chill, no. We taking over. Give me your gun, give me your keys to Aj, your brate. Koji kurac, brate, ste me vezili? Ste vi normalni, jebote? Brate, snimam film, ja ga zebanci, mora bude nešto zanimljivo u pitku. No, ajde. Ej, jebote, gde kek? Brate, ono, treba da dođe. Brate, rekao da mu kasni bus. Kad je ga cimno. Brate, gde Kleo? Pojma, brate, to što može biti sad. Ajde, evo ti. Dođi. Samo da našto.
Nedelja popodne TV program ne valja, najgoriji dan u nedelji je nedelja. Da preživim ovaj dan treba mi jedna debela srola nas, to jest motherfucking batina. Ili neka sisata raspala kurvetina, jer sam napaljen kao divlja veprina. Vozim kroz kraj, ja glasno do jaja, tim se nosim do maja, skam do kraja, tvoj maja, daj, ja sam taj. Nevo nije bisi žurka, ovo je kap žurka, pijem se orta gurka i počinje šutka. Skačite sad svi, nogama podlupaj, neki ribe mešaju, nekima je muka. Šta je bilo zvele, šta ti nisi debeo, da se nisi slučajno pa sad prejeo. To što hazam čipsa i sedim kod kuće, ne znači sam debeo, već je legalno. Mala dođi kod keki, sve već poznat od fetiša, nisam u fazon da čekam te satima, danima, noćima, želim to da skratim, ja hoćete drm dok ne osvane novi dan, dođe ti šapnem, da li hoćeš sek? Zajebane rstve kao Redimet, rokam ovaj rap kao NBA Garnet. Zajebavam pokoče kad odem na net, zajeban mi laka kad igram basket, posle dobrog basketa ide zajeban ket. Zajebani reperi.